Azul, ɛeslama-nwen, d uṭṭun ajdid amaynut i tmeddit-agi, srid si tzeqqa-agi n tafat, n teftilin, ara wen-nceggeɛ i merra kenwi ara d-yeqqimen yid-neɣ. Ad nwanas ɣef teɣzi n kra n wafud, n wakud daɣen i tmeddit-agi, si tzeqqa Royal Plaza. Tinebgit-nneɣ tessebɛed ciṭuḥ tikli, nemlal-itt, ad tt-nfaṛes axaṭer d abrid i tt-id-iwwin ɣer Lpari. Tagi d Nadia Baroud, acḥal ayagi ur tt-nemlal. Nadia, azul fell-am, aseggas amaynut amerbuḥ. Azul a Ǧahida, aseggas amaynut d amerbuḥ yakk fell-aneɣ, fell-am, f twacult-im, f wigad yakk aɣ-d-yettmuqulen lawan-a, ad d-nini ncallah aɣ-d-yawi surtout lehna, d ayagi d acu ad d-nini daɣen, tazmert, tazmert, voilà, lehna deg umaḍal. Je cherchais ça parce que tazmert akked lehna, je pense c'est les deux choses les plus importantes akk di tudert. Ncallah d ayagi, ayagi ad d-nini. Nadia, acḥal ayagi ncedha-kem. Ṣaḥit a Ǧahida, ẓriɣ tettɛeddiḍ-d akkagi kan am lebraq, ad tɛeddiḍ ad tuɣaleḍ di Paris. Tikkelt-agi nniɣ-as ad tt-id-neḥweṣ ciṭuḥ, ad d-nemmeslay ciṭuḥ yid-m. Xaṭer waqila atan ad d-tuɣaleḍ ɣer wennar mbeɛd mi tɣabeḍ ciṭuḥ. Ncallah. Ayɣer, ḥku-d ciṭuḥ ɣef tɣabeḍ? Ur ɣabeɣ ara, yeɛni, balak llant akka lecɣal ur xeddmeɣ ara, c'est-à-dire nekkini, je suis pas la chanteuse-nni ixeddmen yakan, yeɛni, même asmi bdiɣ, c'est-à-dire sseɛḍaleɣ cwiṭ di lecɣal-iw, ad xeddmeɣ lḥaǧa i d-ilaqen, lḥaǧa imi ḥulfaɣ, lḥaǧa i ḥemmleɣ. D ayagi kan, c'est-à-dire nekkini le dernier single xedmeɣ-t ayagi di l'année dernière, yeffeɣ-d pour imend n yennayer dayen. D aya, sinon di les galas, les concerts ttiliɣ, surtout akkagi di Paris, ulac aseggas ur ttiliɣ ara di, yeɛni di imeḍqan aṭas n Paris. Et ça me fait plaisir que dagi iɣriben-nneɣ, meḥsab mazal aɣ-d-ttfekkiren, mazal tabaɛen di Nadia Baroud. Nekkini d winna, win i d lferḥ-iw, winna s-nniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen s waṭas. Axaṭer Nadia, ulamma mazal-ikem meẓẓiyeḍ, d acu kan isem-im aɣ-yerr ciṭuḥ ar deffir, telḥiḍ-d amecwar, ah? Lḥiɣ-d, d ṣṣeḥ. Iseggasen, ussan ttazzalen am lebraq, ur sen-nettarra ara s lebraq, s lexbar. Zemreɣ ad iniɣ tura qrib 30 iseggasen. Ɛeddan, ɛeddan a Ǧahida, ɛeddan. Ma neḥseb yakan asmi ɛeddaɣ akka di rradyu tikkelt tamezwarut, nezmer ad nruḥ arma d 35 sna akkenni. Twalaḍ. Voilà, بصح officiellement, si on peut dire, asmi d-yeffeɣ le premier album et tout, ad neḥseb akka 30 sna, yeɛni, di leskan ayen i d-yeqqaren 30 iseggasen. 30 sna. Avec du recul, amek i tettwaliḍ 30 n sna-agi, amek d-ɛeddan a Nadia? Wellah, rah ɛeddant, d ṣṣeḥ, rapidement, ur tettfaqeḍ ara, d ṣṣeḥ. Mais mbeɛd ma tebdiḍ les analyses, tu dis, quand même, nexdem aṭas n lecɣal, akka, mazal, mazal. Tkecmeḍ axxam n ṛṛadyu, kemm d taqcict tilemẓit, waqila 18 n sna, zeɛma tewwḍeḍ neɣ ma teqbleḍ 18 akkenni, qbel ad sɛeddiɣ yakan lbak di lycée. Et voilà, c'était tirga-inu toujours le rêve-nni-inu bac ad kecmeɣ ad cnuɣ et tout, neɣ faire, en général, ḥemmleɣ aṭas yakan la caméra, c'est-à-dire soit d ccna, neɣ d la comédie. Et umbeɛd yusa-d akken hedreɣ akka di lycée, waḥed Rebbi yefka-d une amie, d'ailleurs que je le salue, Louisa, ḥemmleɣ-tt aṭas, tarfiqt-iw n temẓi, gma-s akka ixeddem di rradyu. Je suis carrément ɣliɣ f l'occasion-nni. Je salue, mazal-it di lḥayat, Ǧamal Ferḥi. Ixeddem akka tuɣac et tout, ini-d pourquoi pas, tu vas essayer, on va voir, puisque tḥemmleḍ akka ccna aṭas. Nniɣ-as pourquoi pas, tinna tamezwarut-nni-inu di iɣennayen uzekka. Voilà. Mǧahed Ḥamid. Ar Mǧahed Ḥamid, exactement, que je salue, s-iniɣ teɣzi leɛmer-is. Et voilà, je suis passée très jeune dinna. Acu m-d-yenna Mǧahed Ḥamid? Ẓriɣ ma yecfa. Yefka-m ttesriḥ ad uɣaleɣ. Yefka-yi-d ttesriḥ bac ad qqimeɣ déjà, et ça m'a fait un très grand plaisir parce que d ṣṣeḥ, yessen akken ilaq, meḥsab amek yettanalizi la voix n C'est-à-dire le jeune, ma d-yas, il jette pas des fleurs, c'est-à-dire d ayen i ilaqen, xaṭer ma tebduḍ déjà faux seg tmezwarut, yelha ma d-tafeḍ akka lɣaci qui, ma am-d-inin d ṣṣeḥ, ad kem-sersen sur les bonnes rails, akken neqqar, bac ad am-d-injer abrid-nni n tidet, mačči n tkerkas. D aya. Yenna-yi-d la voix-agi, zeɛma ttwaliɣ deg-s belli que, comme j'étais kabyle, Lezzayer. Lezzayer, amek ad qqaren, algéroise, yenna-d akken ḥulfa i la voix-nni-inem deg-s cceɛbi et tout. C'est vrai, effectivement, akken le mélange-nni gar taqbaylit, lḥewzi et tout, ça fait, ça a donné ḥaǧa teɛǧeb-as. Eh ben, ça, dinna i yebda. C'était le déclic. Le déclic, le départ, mbeɛd cwiṭ, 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 nemlal-d, mbeɛd d wigad i ɣ-iɛawnen s tikkelt bac nexdem-d les albums et tout. On va, ncallah, ad nehḍer fell-asen après. Alors, neqqim kan di le timbre-agi ciṭuḥ n cceɛbi. Cceɛbi, j'adore, c'est vrai. Tḥemmleḍ? Ḥemmleɣ aṭas. Ninu, la base ninu déjà, Andalus, akken xedmeɣ di lycée, j'avais un prof aussi qui était f l'orchestre Xarǧiya, yakk xedmeɣ yid-s l'Andalus, Monsieur Lobrini, fell-as yeɛfu Rebbi. Nxeddem akkenni daɣen, yakk di lycée, c'était l'Andalus et tout. On faisait akkagi des chansons kabyles quand il s'agissait de les fêtes de fin d'année et tout. Nekk ad xedmeɣ akka cwiṭ Andalus, cwiṭ taqbaylit, cwiṭ Andalus, cwiṭ taqbaylit. Mbeɛd, on a opté pour les albums. Comme il y avait pas de voix féminine di lweqt-nni, twalaḍ acu iɛeddan fell-aneɣ di C'était la décennie noire, lawan-nni. Aṭas i d-iruḥen akka ar Paris, ur qqimen ara dinna. Mbeɛd, yenna-yi-d, il faut opter pour le, ça veut dire c'est mieux lukan ad txedmeḍ la chanson kabyle parce que qlilit aṭas di lweqt-nni les voix féminines surtout. U yeshel imir-nni wakken ad d-tufrareḍ akka di, Yeshel, voilà, exactement. Yeshel, lḥemdullah, ça veut dire, mbeɛd, j'ai pu akkenni ad sɛuɣ tamkant di lweqt-nni, quand même, il y avait les voix, mazal, yeɛni, Allah ibarek, tella Karima, tella Werdiya Ɛisawi di lweqt-nni et tout. Mais, lḥemdullah, yeɛni, annect-agi yakk ɛawnent-iyi. Mačči d, c'était des encouragements, yakk lǧil-nni, yakk lweqt-nni, c'était un honneur. Taǧǧigt gar-asent. Exactement, exact. Nadia, d amecwar i d-telḥiḍ, aṭas n yismawen, aṭas imi yeṭṭfen afus ɣef teɣzi n 30-agi iseggasen. Ahat, ma nniɣ-am-d d aniwa i d ismawen i f ara tecfuḍ yakk di la carrière-inem? Cfiɣ-asen yakk, axaṭer sɛan tamkant tameqqrant deg wul-iw. Ɛawnen-iyi d ṣṣeḥ, lliɣ akken i meẓẓiyeɣ, ur ẓriɣ ara s anga truḥeḍ, anta tawwurt ar meḥsab-if ar teldiḍ, yeɛni ldin-iyi tiwwura, d ṣṣeḥ, j'ai eu de la chance, amek ad d-inin akka, sɛiɣ zzher s waṭas di lweqt-nni. Nezmer ad nebder déjà amezwaru, Farid Kezzim, fell-as yeɛfu Rebbi, netta i ixedmen yakk les débuts, il a cru en moi. Bon, grâce à une autre personne aussi qui m'a, c'est-à-dire, nettat i d-iɛawnen, temla-yas, tenna-yas taqcict-agi attan tebɣa akka ad texdem, tebɣa la chanson. Netta daɣen yefka-d Rebbi, yettnadi une voix féminine di lweqt-nni, nniɣ-am aṭas, qlilet aṭas i jebdent iman-nsent, aṭas i d-yusan daɣen akka ar Fransa. Tella une amie aussi que je rencontre à la télé, que je vais citer daɣen, tesɛa tamkant aṭas meqqret deg wul-iw. On travaillait ensemble, nxeddem aṭas akkenni des télévisions, yakan nebda l'animation, zeɛma cfan fell-aneɣ, on faisait l'auto, on faisait les directs. Alors, nettat daɣen, elle est comédienne, elle est animatrice. Ad nini akka Bouchra Ben Mouhoub, que je remercie, nettat i d-isersen akka di lweqt-nni, tɛawen-iyi, parce que je voulais chanter, et ur ufiɣ ara amek, zeɛma amek ad d-afeɣ abrid. Abrid. J'étais f la télé, nettat daɣen d yelli-s n tmeqqrant daɣen, ad nini, Ben Mouhoub Nassima, la comédienne-nneɣ, ixedmen akka, yakka s teqbaylit, texdem daɣen des trucs s taɛrabt, texdem Cafiqa, texdem Dda Meẓyan. Une grande dame, c'est une grande famille, c'est une grande famille d'artistes. Iman tebda umecwar akken nekk d Farid. Jusqu'à arriver, mbeɛd di lmecwar-nni nebda ad nettemlili-d aṭas, mi slan i ṣṣut-iw. Yakan tikkelt tamezwarut di Rradyu Lbehǧa. C'était tagi d qqaren d Karima qui a, bon, c'était mes propres chansons. Aṭas i iɛerqen imir-nni gar Karima, qqaren yella ucbih. Karima, c'était, c'est-à-dire, c'était un honneur. Je l'adorais, mazal ḥemmleɣ-tt, mazal ḥemmleɣ-tt. D'ailleurs, je la salue, madame, ma ɣ-tettmuqul di, ad nettsellim fell-as, ad as-tesseɣzi leɛmer-im. C'était l'idole-inu, parce que tettabaɛ aṭas di le style-nni, nettat daɣen taqbaylit-is, comme elle était aussi d'Alger. Yakan, voilà, d-qqaren Karima di Lbehǧa et tout, mbeɛd bdan ttnadin yakk, yakan ṣṣut-agi am ajdid, wi t-ilan, anta. Bdan mbeɛd sina, yewweḍ-d, yak yettnadin, nudan fell-i, Dda Kamal Ḥemmadi, kima mbeɛd xedmeɣ yakan une cassette yid-s, ɛawdeɣ yid-s daɣen les chansons de Ḥnifa, aṭas i yefka i Ḥnifa. Et c'était un honneur aussi de rencontrer Ḥnifa. Comment tu as vécu cette expérience de reprendre Ḥnifa ? C'est-à-dire le fait, yenna-yi-d, ax, ɛiwed-asent i tigi, parce que ṣṣut-im, walaɣ-t, ilaq, et les chansons akkagi n leḥzen, c'est-à-dire à texte et tout, j'ai adoré, yeɛni ḥemmleɣ-tent aṭas daɣen les chansons Ḥnifa. Yakan di les concerts, toujours ad tili yiwet akken neɣ snat n txeddmeɣ. Iman daɣen mlaleɣ-d, Qbel ma neffeɣ si Ḥnifa, cṭeḥ bru-s Ḥnifa. Ẓriɣ-tt kan ad d-iniɣ. Cṭeḥ bru-s Ḥnifa. Acu ad nini, yiwet ḥemmleɣ-tt, yefka-k Rebbi. Oui, très belle chanson. Ncallah kan ad nizmir, aql-aɣ semḥen, xaṭer nɛedda-d. Ussan-agi abeḥri ixdem ṛṛay-is. Mačči kan d abeḥri, lxedma akken, fin d'année. Ad nini. Kullfeɣ-ak Rebbi, tebniḍ ɣef leɣder. Kullfeɣ-ak Rebbi, tebniḍ ɣef leɣder. Imi kan ttḥibbi, txedmeḍ lmenker. Imi kan ttḥibbi, txedmeḍ lmenker. Rebbi d awkil-ik, a win i yi-iḍelmen. Umneɣ awal-ik, ḥesbeɣ-k d lmumen. Rebbi d awkil-ik, a win i yi-iḍelmen. Umneɣ awal-ik, ḥesbeɣ-k d lmumen. Aziɣ yeqseḥ wul-ik, yettɣiḍ wi k-yumnen. Aziɣ yeqseḥ wul-ik, yettɣiḍ wi k-yumnen. Kullfeɣ-ak Rebbi, tebniḍ ɣef leɣder. Imi kan ttḥibbi, txedmeḍ lmenker. Ya ḥesrah ya zik-nni. Ya ḥesrah, ya ḥesrah. Leṣwat mi ara sen-tesleḍ, tciriw ṣṣura, ama deg umeslay, ama deg umeslay, ama deg kullec, la composition. C'est des chefs-d'œuvre, ttɣimint, neǧrent-d akka abrid i nekkenti di lweqt-nni, u mazal ncennu. Nadia Tajeǧǧigt, akken i d-nniɣ, tleqmeḍ-d si yal ṣṣenf, si cceɛbi ɣer ccawi, ɣer ciṭuḥ, ciṭuḥ, d yiwet daɣen i iḥemmlen aḥiḥa, d yiwet i iḥemmlen icewwiqen, d yiwet i d-yugmen aṭas si lfolklore-nneɣ n teqbaylit, bien sûr. Daɣen. Donc c'est ta source d'inspiration. Oui, bien sûr, xaṭer ma d-tekkreḍ akken d tamecṭuḥt, obligé ma tiliḍ d taqbaylit déjà, truḥ aṭas ar tmurt, i ma d-tiniḍ tamurt, nekkni muqel ad d-iniɣ, ma d-iniɣ déjà, je salue taddart-nneɣ Tabdali, At Wasif. Lukan ad truḥ tura akkagi kan, ad terfeḍ la caméra, ad sen-tiniḍ, Nadia di lweqt-nni mecṭuḥet, acu txeddem? C'est quoi, c'était quoi le hobby-nni-ines, mi d-tettas akkenni, ma nruḥ di les vacances? Muqel ad ṭṭfeɣ lweqt-nni berk, win i yesɛan tabidunt. Ad ṭṭfeɣ tabidunt-nni, amek i tella, iman ad jemɛeɣ akka tilawin-nni, tid i iḥeḍren di lḥara-nni. Et c'était pour un oui, pour un non, d urar. D urar. D urar, muqel, yella lferḥ ulac, l'occasion était toujours, c'est-à-dire, bienvenue, bac ad kecmeɣ akka ad ɣelqeɣ fell-asen, ad bduɣ iman tuɣac-nni n zik-nni, c'était l'inspiration-nneɣ, tilawin ar tura, mazal-itent ttḍewwirent akka laɣiw, parce que mačči d lḥaǧa tettuḍ. Et on se détache pas de ça. Icba bu simal ad nettaẓ di leɛmer, simal nḥemmel, justement, nettuɣal les racines, acu nettmeḥsis, daɣen ini ttḥessiseɣ, par exemple, la chaîne 2, ar tura d tiqdimin-nni mazal, ma ḥemmleɣ ajdid et tout. Mais bṣeḥ ayen i ttḥessiseɣ i baba, ma la chaîne 2, c'était la chaîne 2, d lweqt-nni ameṭṭaf wis sin, imaren ulac, soit ça, soit les cassettes-nni d'autres chanteurs, mais sinon, ameṭṭaf wis sin yeḥḍer deg yiḍ, tameddit, yufa-d iman-iw, et bien sûr, ad necnu tuɣac-nni n zik, timsefra-nni n zik. D'ailleurs, nekkini, les chansons-nni-inu, asmi déjà i xedmeɣ di 96, i yelḥan yakan bien, qui a cartonné, i yezha udrar, c'était du patrimoine et tout, un enchaînement. J'ai osé di lweqt-nni xedmeɣ un enchaînement, parce que, pour dire que Urar lxalat, c'était ça. Ulac, c'est la, ça, c'est pas une seule chanson. Ça continue, ma tessiḍ akken tayurza, teqqimeḍ ad tcennuḍ ta deffir ta, ta deffir ta. Les chansons bla ɛeggu, bla, c'était beau, déjà, akkenni kullec a cappella, ni musique, ni rien, mais c'était beau. Ar tura ma tesleḍ akkenni, nekkini, ma sleɣ akka s umendayer kan, ad ciṭweɣ ad Et c'est nourrissant, et c'est, voilà, c'est une thérapie daɣen. Ad cennunt. Nekkini ar tura yemma mazal, akka tekker, ayen i texdem, lazem ad tefru, lazem ad tecnu. Nekkini tura uɣaleɣ am nettat. Tamna wallah, ad xedmeɣ kan di, swa lecɣal-iw n ddunit akka kul yum, eh ben, ad d-tafeḍ cennuɣ akka, icewwiqen. Acu icewwiq i d-yettasen akka? Icewwiq ma tiliḍ di lɣerba kan, surtout truḥeḍ, icewwiqen-nni n zik, iteqqsen. Iteqqsen cwiya, aṭas akka. Serreḥ-as-d i yiwen. Nxeddem Mmi-s n lɣerba d weltma-s n tewɛer. Zik sɛiɣ, ad tcennuɣ aṭas akka, même d akka di les concerts. Zik sɛiɣ itbir d ukyis. Ana lmakla as d absis. A tissit-is d aman n zzher. Asmi s-heddreɣ yettḥessis. Ina ḥedd ur itekkis. Nekk ččiɣ netta ay ṣber. Allah, Allah. Allah, akka. Ah, c'est, des fois, je rajoutais des paroles. Ɛla ḥsab acu ḥulfaɣ di lweqt-nni, neɣ di lmumun-nni, ad rennuɣ akka. Voilà. C'est une vraie thérapie. Quand, akka tɛeddi, umbeɛd iɛeddi, soit d ddemma ad iɛeddi, ma yella ma d lxiq ad yekkes, ma d lxiq ad yekkes, akka, akka, c'était ça. U taggara-agi tecniḍ yiwet tezlit, Asif, Asif. Asif, Asif, xedmeɣ-tt lmend, voilà, nekk ixdem-itt akken urgaz-iw, netta i yuran, netta i la composition. Xaṭer tawin, yeɛni, les années-agi, les dernières années-agi xedmeɣ yid-s. Nxedm-itt mend, bon, Yennayer, bon, c'est-à-dire c'est social, lḥaǧa n tudert-nneɣ n kul yum, yeɛni, ce qu'on rencontre, nettwali yakk akka, ayen i nɛac, c'est tout, c'est pas, mais nessufeɣ-itt-id i lmend n Yennayer, avec Sirocco Music. Que je salue, Nabil. Aql-aɣ di Yennayer. Aql-aɣ di Yennayer, exact. Ad ɣ-tt-id-tawiḍ, Asif Asif. Ad nawi Asif Asif, bien sûr. Eh ben, di lebɣi akk, wid ahat mazal ur nesli ara s tezlit-agi, ad ɣ-tt-id-tecnu Nadia Baroud, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Asif, asif, ul-iw ur yezmir i lḥif. Asif, asif, ẓẓher i yeǧǧan di rrif. Yeɣleq tawwurt, yerra tasarut ɣer lǧib. Anwa ara amneɣ, anwa ara sɛuɣ d aḥbib? Yeɣleq tawwurt, yerra tasarut ɣer lǧib. Anwa ara amneɣ, anwa ara sɛuɣ d aḥbib? Sɛiɣ Asif, asif, tanemmirt i Nadia, tizlit-agi txedmeḍ-tt ihi aseggas iɛeddan, ad tt-nbudd yakk i wid i tt-iwalan. Voilà, tagi d tizlit n tmetti, twalaḍ, exact, exact. Axaṭer dagi akk i tcennuḍ, cukkteɣ, kini kmi bdaɣ akka, cniɣ f tmeṭṭut, cniɣ f tmetti, cniɣ ayen akk i nɛac, nḥulfa, c'est normal. Nekkni daɣen, on fait partie de, c'est-à-dire de lɣaci-agi yettɛacen, ayen nettḥalfu yakk, ayen nettɛac, c'est normal. C'est le plus normal du monde de chanter annect-agi yakk. I tira tettaruḍ, Nadia, neɣ ciṭuḥ akka, de temps en temps, ɛerḍeɣ akka, uriɣ yakan s yiwet s taɛrabt et tout. Sinon, les sujets akka nettemɛawan nekk d wergaz-iw, akka ma yili nestufa bien. D ayen igerrzen, c'est bien. Voilà, on essaye de trouver lḥaǧa akka i ilaqen i la voix-inu, i ḥemmleɣ. Voilà, pour rester dans le même, Alors, donc, timsal mxalafent, tecniḍ ɣef tmetti, ɣef tlawin, ɣef tmurt, ɣef nos traditions, daɣen i leɛwayed-nneɣ, ama d lḥenni, lḥenni, surtout lḥenni, lḥenni, aṭas yak i tt-iḥemmlen, texdem, vraiment, ils ont beaucoup aimé tin i nexdem lḥenni. Yakan, d'ailleurs, mazal ar tura tislatin, c'est un rituel, c'est un rituel, d ṣṣeḥ, ur nezmir ara. Mazal-it s wazal-is, surtout ɣur-neɣ ɣer Leqbayel. A taqcict awi-d, awi-d, awi-d afus-im. Am neqqen lḥenni tawiḍ i teɣzi leɛmer-im. Yak ass-agi d zzwaǧ-im, Rebbi ad kem-ihenni. Yak ass-agi d zzwaǧ-im, Rebbi ad kem-ihenni. Truḥeḍ ciṭuḥ ar tmurt? Aṭas ad truḥeɣ tura, mačči am zik, xaṭer tura akka arraw-iw, ça va, meqqrit cwiya, ça va. Sɛiɣ tura lweqt, mačči am zik. Ma tafeḍ bṣeḥ une personne akka i iqerben xir i yessnen, xlaṣ, ssnen-ikem, ssnen amek i tcennuḍ, la voix-inem, Am akken d kemmini, donc, am akken d nekkini. C'est du sur-mesure après, ça devient, exactement, ça devient du sur-mesure. Même imeqqranen, ma txedmeḍ yid-sen, cfiɣ Meẓyan Racid, nekk xedmeɣ yid-s di radio. Xas déjà d ameslay kan, mačči d leɣna, il faisait du sur-mesure. Qbel ma teqqimeḍ s amikru, cfiɣ iqqar-iyi-d comment se tenir devant son micro déjà. Donc, wagi d llsas, d llsas, ḥemdullah, ḥemdullah, on a eu la chance, justement, nili d les croisés, aṭas i nelmed yid-sen. Eh ben, ncallah ad nkemmel ayagi, kul tayemmat neɣ ad, justement, ad kemmlen amecwar-agi d warraw-nsen, bac ula d nekkni daɣen, notre rôle aussi ad neǧǧ lɛibad daɣen i ilaqen timetti-agi, meḥsab, ad d-ɛeddin deg-s akken ilaq, ad d-ǧǧen ula nitni isem-nsen, ncallah, on souhaite ça. Ncallah. Meẓyan Racid ixdem, xedmen une chanson, ɛawdeɣ, non, ɛawdeɣ nekk d Farid, parce que justement, revenant à la voix qui ressemblait justement di lweqt-nni Karima, ils ont vu belli que la chanson-nni, A yelli, ɛawdeɣ-as, xedmeɣ-tt en duo. Elle était trop belle. Yenna-yi-d, qu'est-ce que t'en penses ? Nniɣ-as, avec plaisir. Nniɣ-as Karima, d'ailleurs, d Rachid i d-yennan, nɛawed-as. D'ailleurs, sa femme, après, tout le monde m'a félicité parce que di lweqt-nni déjà, Je l'ai chanté avec vraiment un amour parce que ḥemmleɣ yakan la voix n Karima, ḥemmleɣ déjà la chanson, et tani daɣen nerra l'hommage i Mzia Rachid, fell-as yeɛfu Rebbi. Et c'était un dialogue entre mère et fille. La mère et fille, amek Smekti-aɣ-tt-id ciṭuḥ, Nadia. Ciṭuḥ, ad kan necfa les paroles. Ma tecfiḍ fell-as. Buddeɣ-am tili a yelli, buddeɣ-am taswaɛt n liser, zzit-im deg ucbayli, aḥbult-im ur tt-nmetter. Buddeɣ-am tili a yelli, buddeɣ-am taswaɛt n liser, zzit-im deg ucbayli, taḥbult-im ur tt-nmetter. Après, c'est la fille qui répond à la maman. Déjà, les paroles magnifiques. Teɣzi n leɛmer et tout, j'ai adoré. Voilà. Tacbaylit-im ur tt-nmetter, ur tt-nmetter, am akken d lxir ur d lxir tusiḍ-d akken. Jamais tt-nmetter, d aya, d-taseḍ, tewwḍeḍ s rrezq-im. C'était un dialogue entre la maman et la fille. Voilà, c'est des sujets que nebɣa ad nuɣal ɣur-sen. Awi-d ukan, xaṭer tura, c'est vrai, on va retrouver plus les leçons de vie, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Et akked Farid Kzim, nebder-it-id, qui est parti très, très jeune, d ṣṣeḥ, jeune. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, on l'a perdu en 2008. Yeǧǧa-d l'album-nni yakan, ttnaṣfa, mazal ur ikemmel ara, muqel, yeɛni. Di le studio, on était, akken mazal ur nekfi ara yakk lecɣal-nneɣ, akka yebɣa Sidi Rebbi, yeɛni, cfiɣ, il était, une petite anecdote, un petit souvenir que cfiɣ à l'époque, nella di studio dɣa di radio, ikcem almi t-nwala nekkni, ma ur nessin ara mliḥ, isem-is yettwassen, Farid Kzim, mais parce que c'était la famille Kzim aussi. Voilà. Donc, ikcem, yenna-k, eh ben, yenna-k, j'ai un travail à finir dans l'urgence. Il y a Nadia Baroud qui attend et j'ai besoin de voix féminine. Eh ben, cfiɣ, on était trois dinna, nruḥ directement à le sous-sol. Nexdem les voix et après c'était parti pour, et c'était un succès d'ailleurs. Yeǧǧa, muqel, yeǧǧa-d, nnaɣ-as Rebbi Sidi, l'album-nni que j'ai rendu hommage, umbeɛd kemmleɣ-t akken, yeɛni, s wul, yeɛni, ḥeznen. Mais j'ai tenu quand même ad t-kemmleɣ en hommage à lui. Yeǧǧa-d qbel ayenni di 2007 la chanson d Yella Rebbi. Lukan mazal-it tura ar tura, yeẓra belli que di lweqt-nni déjà la cartonnait, mazal ar tura aṭas i d-iqqaren Nadia Baroud, ccɣel ayen i xedmeɣ yakk ǧǧant, c'est la chanson qui a fait plus de, c'est-à-dire de succès par rapport aux autres chansons. Meɛna nexdem, yeɛni, les albums qbel Yella Rebbi. Kul, muqel, yeɛni, teǧǧa-tt-id nettat, iruḥ yeǧǧa-yaɣ ula d netta, Yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s, Yella Rebbi, Yella Rebbi, wi ixedmen kra ad ixelleṣ. Akka. Très belle chanson, tidet. Txedmeḍ daɣen yid-s beaucoup de chansons sentimentales. Beaucoup, beaucoup. Nexdem i Mélissa Illi. Mélissa Illi, tamezwarut, nexdem Kkret a leḥbab n Cceɛbi, tagi d-nexdem da yakan di l'émission. Aṭas les albums, nexdem Lemnam. D'ailleurs, tin i d-yeǧǧa, et je l'ai chanté, ur m-d-qqareɣ ara si je te raconte amek i tt-cniɣ. Xaṭer yeǧǧa-tt-id akkenni d lleḥn et tout. On avait fait les répètes, mais Rebbi ur irad ara bac s-isell akkenni mi tt-xedmeɣ. Lemnam d tayri en général, mais mi tt-id-cniɣ, c'était, il y avait un autre chanteur dinna, yenna-yi-d amek i tt-id-tecniḍ, c'était son ami, Ḥusin Snami, que je salue daɣen. Yenna-yi-d txedmeḍ-tt, nniɣ-as parce que xedmeɣ-tt akkenni, ḥulfaɣ-as, xaṭer yeǧǧa-yaɣ yakan, il y avait quelques jours avant. C'était difficile, mais alḥemdullah. Ad ɣ-tt-id-tawiḍ? Lemnam. Ad s-tt-nbudd i ṛṛuḥ-is. Oui, oui, bien sûr, avec plaisir, bien sûr. Akken ǧǧiɣ ad aɣ-d-tawiḍ tizlit-agi, syin ad nuɣal hat nfak yes, u ad nuɣal à les projets-inem d wayen akk tettheggiḍ umayen-agi. Tanemmirt. Di lebɣi-nwen, Lemnam, imeslayen n Farid Kzim. Les paroles et musique. Paroles et musique, ṣṣut n Nadia Baroud, di lebɣi-nwen merra. Lemnam, lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar, lemnam, awi di leḥmala-k. Lemnam, lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. Ay ṣebreɣ, ay ṣebreɣ, leɛqel iɣab iruḥ, iḍ-iw ur gganeɣ, ctaqen ad am-nedduḥ. Ay ṣebreɣ, ay ṣebreɣ, leɛqel iɣab iruḥ, iḍ-iw ur gganeɣ, ctaqen ad am-nedduḥ. Ḥenna ay aḥnin, tannumi deg tewɛer, ul-iw yebḍa ɣef sin, lefraq teǧǧiḍ axeṣṣar. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. Ayɣer a lemnam-iw, zeɛma d kečč i nwiɣ, tɛeddaḍ zdat wallen-iw, tugiḍ ad k-id-waliɣ. Ayɣer a lemnam-iw, zeɛma d kečč i nwiɣ, tɛeddaḍ zdat wallen-iw, tugiḍ ad k-id-waliɣ. A lemnam ay aḥnin, tannumi yid-k tewɛer, ul-iw yebḍa ɣef sin, lefraq teǧǧiḍ axeṣṣar. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. A lemnam ttxil-k, ul-iw la yettraǧu, awi-yi ad dduɣ yid-k, ad mmektiɣ zzhu. A lemnam ttxil-k, ul-iw la yettraǧu, awi-yi ad dduɣ yid-k, ad mmektiɣ zzhu. A lemnam ay aḥnin, tannumi deg tewɛer, ul-iw yebḍa ɣef sin, lefraq teǧǧiḍ axeṣṣar. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. A lemnam, a lemnam, ul-iw la yeqqar-ak, la k-yeqqar a lemnam awi di leḥmala-k. Tizlit, tidet, n iḥulfan, am iniɣ, tanemmirt i Nadia, une belle chanson. Tili akked lebɣi n wid aɣ-d-yettwalin. Ur ẓriɣ ara les projets, Nadia, d acu i k-tettheggiḍ umayen-agi, ẓriɣ waqila truḥeḍ ar tmurt, aql-ikem, ẓriɣ d acu i k-tettheggiḍ. Aql-aɣ sur un tournage d'un feuilleton, ncallah, i Remḍan. Ah, très bien. Aɣ-rǧun. Nuɣal la comédie. Depuis 2010, nexdem akken un film amaziɣ s teqbaylit. Tura nuɣal, c'est un feuilleton, la chaîne algérienne-nneɣ, public. Ad yili un feuilleton i Remḍan, ncallah, où j'ai un rôle quand même, hein. Ça va, c'est important, yelha, yeɛǧeb-iyi nekkini. Tḥemmleḍ la comédie, Nadia? Ḥemmleɣ aṭas, yakan bdiɣ yes, dinna di lyamat-nni, les premières années-nni-inu xedmeɣ akken un film, j'avais fait un feuilleton aussi. Tura ad d-uɣaleɣ parce que d lḥaǧa i ḥemmleɣ daɣen. Nwala-kem, c'est vrai, nwala-kem. Xedmeɣ di lweqt-nni bdiɣ, d'ailleurs, avant la chanson yakk, bdiɣ s la comédie. La comédie, exactement. Tettruḥeḍ ar tmurt n Leqbayel, j'imagine? Bien sûr, ma nettruḥu obligé nɛeddi. Tu te ressources. Ah oui, At Ɛebdelali, At Wasif, d'ailleurs, que je salue, ad sen-iniɣ Yennayer aseɛdi, ncallah, ula d nitni ad ikcem, ncallah, s tezmert, s lehna, yak ugad yettabaɛen, surtout nekkini Nadia Baroud, yeɛni lesnin-agi yakk, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ajdid, ahat tettheggiḍ ajdid di ccna? Ncallah, balak il y aura un single, on va laisser en surprise. Peut-être en duo, en surprise, ncallah. Di lehna. Voilà. Ad sɛeddiɣ sslam daɣen i imawlan-iw, surtout arraw-iw, argaz-iw, yakk la famille, ad nsellem yakk fell-asen, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah, yakk fell-asen, d ayagi. Tanemmirt i Nadia. Tanemmirt imi kem-id-nemlal, xaṭer Nadia ur kem-nettwali ara aṭas, donc ça nous a fait vraiment plaisir imi kem-id-nemlal ass-a. Mazal ussan, ad nfak, ad nfak, on va faire, on va rendre un grand hommage daɣen i win aṭas i d-yefkan daɣen afud di lweqt-nni, aṭas, nebder-it-id yakan. Mi bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣur-s, xaṭer yakan netta, ula d tameṭṭut-is, Rebbi ad tt-yerḥem daɣen, tafennant, tacennayt tameqqrant-nneɣ, Nura, ad s-nini Dda Kamal Ḥemmadi, yesseɣzi leɛmer-is. Tajmilt tameqqrant i yiwen monument n lfenn-nneɣ aǧazayri, ad d-nini, xaṭer yakan mačči kan s teqbaylit neɣ s taɛrabt, ad d-nini yesseɣzi leɛmer-is i Dda Kamal Ḥemmadi, akk tameṭṭut-is Nura, qui m'a beaucoup encouragée, fell-as yeɛfu Rebbi, di lweqt-nni, heddreɣ yid-s, ad d-teqqar toujours, yettak meḥsab afud ameqqran di lweqt-nni. Netta daɣen yakan iɛawen-iyi aṭas di mes débuts. Ad s-iniɣ, ncallah, mazal, mazal-ik, ncallah, ad nexdem, mazal lxir ar zdat, mazal yakan nehḍer, ncallah, ad yili, ncallah, balak umaynut yid-s. Voilà, wacu ad d-nini, ad d-nini, pourtant, on va aller pour les deux. Allez. Ad d-nini acewwiq, Adrar n Ǧerǧer ɛlayen, ina ya win ay ifazen. Ay ḥubbit ul-iw aṭas, ah. Subḥan Ṛebbi t-ixelqen, d is kulci ay iwzen. Lxir yettnerni kul ass, ah, i d-yefka deg irgazen. D at wawal yewzen, kul yiwen yecba aɣilas. Ah. Allah, Allah. Idurar ɣlayen, tezdeɣ-iten lḥerma, lḥerma, fkan-d irgazen ɣlayen, yesɛan lhiba. D taɣect yezzin yakk di les lycées n zik, icba bouche la chorale qui n'a pas appris cette chanson. Exactement, d ṣṣeḥ. Voilà. Zzin, ncallah. D dduḥ, c'était le berceau de toutes les écoles, je pense. Sseɣzi leɛmer-is, ncallah. Kul seggas yid-neɣ, rraḥa d ṛṛeḥma i Nura, bien sûr. Et bravo à toi, Nadia. Ṣaḥit a Ǧahida. C'est toujours un plaisir de t'écouter. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im ula d kemmini, tanemmirt wigad yakk, afud igerrzen, justement, yakk i lecɣal-agi txeddmem, ncallah ar zdat, toujours réussite. Et ad d-nini, ncallah, ar tufat, ar tufat, la prochaine, ncallah. Leɛmer di lehna. Ad d-nini merci wigad i aɣ-d-yettmuqulen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, i la confiance-nsen, wigad i mazal aɣ-yettabaɛen, ad s-nini qqimet yid-neɣ, mazal, mazal, mazal. Mazal amecwar, mazal, mazal, mazal lxir ar zdat. Tanemmirt i Nadia Baroud, tanemmirt i kunwi daɣen i d-yeqqimen yid-neɣ, salam sɛeddim yid-neɣ akud yelhan, u nefka asiher akked tedwilin nniḍen, akked inebgawen nniḍen. Qqimet yid-neɣ, akken t-id Nadia, akked Aẓar TV, akked wahilen-nneɣ yalkulli. Ad wen-neǧǧ lehna talwit, ad nemlil di tedwilin nniḍen, d inebgawen nniḍen. Ttḥadaret iman-nwen, tanemmirt i uxxam-agi ɣ-ilin tiwwura-ines. Ad wen-nceggeɛ tafat, tiftilin-agi akk i ɣ-d-yezzin, i wakken ad ḍwun iberdan-nwen, u ad teffɣem yalkulli ɣer tizi n leslak. Ad wen-neǧǧ lehna talwit, ar timlilit.